Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jomaat ibá uggwá Rohingya jomaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, héndilla mastor sáb hozorot ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir yadde repatriationor babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te íbar komitir nam óilde íba, mani mutamut kúlasa íbar de asé, kúlasa baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti íba. E jomaat óiye kemp or mazé Rohingyar re cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosobas gorí faijjúm, e hotágan añárar jomaat ibár, añárar party ibár de asé moksód, añárar yián target. Añára Memanaiya muwaiya fataiya za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mataya nese gorí, luya damiya thai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incállah añára kamiyabir dorjat foóñiccúm. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yían request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yá diyame. Meyalo mofibu. Yago yame, file fiyame, mofilo lo meyau. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zomanattu zindabad gola fendila goriba, añárar fuain suaindor elomor tamam zedún zindigi goré de keda soro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli ore, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali añctó de na. Borma no aibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asté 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Pui buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare Onsai Goru de maijje de, hér bútore Musolman asé de no ni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkín insán. Héçe ze mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattí yó tattí cánti la buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bacinda óne no, iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík duijja roidottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahái diya no foré. Arkanor asóli bacinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bacinda de yián. Aijja 6 macór de kemfo nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nerafot de Allaye añárar átor maze kemfore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye saile añárar átor dara Arkano azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready, onora añára jane male modot goríbálla acá gorí. Añáráre tinbar lóti ya Bangladecór mazé añáráre baifus loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé dé eçé sairbar óiye. Añára Bangladecór governmentoré, endilla UNoré, international communityre, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añára decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair loiyóre añára ekkána beci dhake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añáráttu arzu tamanna yián nái. Hári no faitté añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añáráre tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre refugee banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorí onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar banai dibálla, zedún gora foré edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onora arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añárar Rohingya ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé de ummukkur koumor fikirot laiccé de, hono moksodot laiccé de no. Hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorir, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yiánolla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင်၊ ကျွန်တော်တို့ လူနည်းစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action to ensure the safe, voluntary and dignified repatriation of the Rohingya people to our ancestral land in Myanmar. Without this guarantee, the cycle of persecution will persist forever. We refuse to let our children grow without a homeland. We want to be pilot, engineer, commander, and equal member of the society. Te alhamdulillah, añára aijja 6 mac age lóti añára, te añárar komiti báiye, añára alhamdulillah eddúr foijjonto nirafotta goijjí de, añára kemp ehón fis ói giyói, kemp furafuri cánti ói giyói, alhamdulillah. Manúic ókkol ze dhorar de perecani mazé accíl, ekdom dhorar de perecani giyói. Manúic ókkol zar zar góror mazé te dase cántir sáte gúm zai farer, cántir sáte acá zafa gorí farer, alhamdulillah. Añára honó bairor honó uggúa komiti loi link ó nai, honó bairottú añárar honó modot ó nai. Añárar nizor zefor focá hosi hossa gorí ore ze 400 200 acá zafa gorí ore aijja 5-6 mac foijjonto añára mehénnot gorí ore añára ibáre eddúr ban fisor mazé ligi. Muúmikká añára héndilla gorí nizor zati fucá loi ore zeddúr fari eddúr añára zaibálla buli ore toiyar así. Songgothon ibár mazé ziín diki ba dhúkki de asé, dhúki ore baire de ekzon ó nai, bolke barer de asé de. Alhamdulillah, añára zoldittú zoldi añára mehénnot gorí ore, añára aijja háiliya faridde digile añára háiliya zaibálla foittó zon toiyari, repatriation loi zai faridde digile háiliya zaibálla toiyar así. Añára mustokil lamba muddot diyóre añára ham goríbálla buli ore honikka acá no dir. Añára komiti ibár rahabar ókkol eddúr foijjonto ehón, e beggúlun añárar asé, eçé zedún añárar koumor eçé házir óiye de asé, foittó zon zon koumoré rahabari gorí ore mumikká loi zaiba de héndilla estedat ola asé. Te hás gorí de asé añár mastor Dil Muhammad sáb asé, te ibar nizor jan mal de beci issa hossa gorí, te añárar Cekul Hadis sáb, Molana Zubair sáb asé, te endilla Molana Saleh sáb asé, Molana Abdur Rahim sáb asé, te añár bái Molana Ahmod Korim sáb asé, te endilla aró añí nam beggúnor dóri no farir, aró asé. Te iíne beggúne mehénnot gorí zadde iánor mazé asé de ziín komiti asé, beggúne itminano, beggúne taráre support ó gorí zar muhábbotor sáte. Añára zedún Rohingya bái ókkol zar zar mocgúlor mazé roiyé de asé, iín zar zar mocgúl roiyé de iínoré beggún gúmot roiyé de zedún Rohingya ókkol asé, foittó zonoré añára ettefak ettehador mazé dawot diyóre añára ítararé bedar gorí tham goríyoré nizor wotonor mazé zoi foribó de hotá iánor mazé dilot gola diyóre cúndor gorí de asé, wotonor torof tawajju dibálla, wotonor za foribó de iánor de asé toskara ókkol taráre goríyoré taráre añára toiyar gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.